Block ma khainai block. Ontoto kisa ma khainai hor de. Ter maya phano, ter mano. Omono connected khainani mang konai. O je highway kwrwi Jamra o, ah jaga police tongo program o. Hwnkhe helmet tlangjaya borok. Hwnkhe ang kuchungo lama borok. Ekdom serious wngkha. Hospital o tongwi. Hwnkhe ang bo Jaga no thwikha. Jaga thwikha. Oro khe twi bibire hai tongkha tabuk. Scooty jaga tongo, jaga se phai phai na. Abo ekdom serious. Chwng tini oro Champahour o chini khoroksa cherai Khumpui Debbarma, bo Khowai Girls School ni student, science student. Koyek din age highway o bike bai pherejagwi thwikha. Bini family o chwng phailaijak. Chini TWF ni Central Vice President, tei bini logi chini tei khoroksa adongjwk, Madam President, chini ang abono sao hai chini TW Central Committee ni President Monihar Debbarma, Madam Binamala, chini bo to local ni no hai soho chini Zonal Chairman, Vice Chairman, District President, Block President rok oro tongo. Chwng phai chini kha dukhoni jora borokno phai phan rwna bagwi chwng phaikha. SDPO no phone khlai swngkha hai je, "What is the status of the case?" Khub dukhojonok je highway accident case rok instantly arrest khainani kuno bidhan tabuk wngya kho. Ain songsodhon wngnani dorkar. 304A ebong tei kaisa dharan kok sakha. The only thing je bike accident khlainai bono notice rijak kha, notice ni pore bo phai bini boyan rwphainai. Police confidently sao ang swngkha tamo wngman. Based on the charge sheet, based on the report, 3 to 4 years imprisonment wngnai je bike accident khlainai, some Mister Gaurav Pal, Gaurango Pal. A borok biruddhe already police FIR naharkha. Ebong chwng jotono chaitoknai ainni bisingo law of the land no twi ja ja khlaina nangmani bini biruddhe ma khlainai. Oro chini locally Rajesh Babu tongo, Prithi tongo, chini block president Amit tongo, borokno chwng daityo bo bok kha hai se je SDPO bai mo thwinai, thwijaknai buma buphano tlangwi malai ridi. Insurance ni bepar tongo, family ni borokno to chwng tei kiphil maya. Kintu ja ja aino tongmani je manthai abono chwng manna nangnai. Aboni bagwi chwng tini kok bo chaplaikha oro. Ebong kha dukho chini bo borokno chwng phan rinani bagwi borok bai o family bai phaikha. Mahila president no. Hambai, chini media takhuk songno. Chwng tini belai kheno kha khamjak. Chini bukhuk Khumpui Debbarma lai thangnai sal kisa swkang chwng nukha, bono lahar patimungo bo thwimani. Belai kheno kha khambo bo Khowai Girls School o science ni subject nai pori tongmani aswk cherai kaham. Bo tini buma bupha tei bini jaiti gusti tei chwngno jotono khibi kwlangkha. Abo belai kheno chaliya o lahar patimung, chwng khwnawi bwkha sojjo khai maliya. Phiyaba chwngbo kisa phainani late thangkha, kwbangma samungo gwdalwi tongmani bagwi. Chwng tini ma phailaikha chini LOP sir bai salai yakolai tei o amchaini jotto chini Tipra Mothani adong adong juksong bai chwng salaino chwng tini naison laiwi chwng thwinaino to phirogwi twi maliya. Hai phano borokni muktwi sokor thwinaino chwngbo kisa sokor chukriwano chini dukhono bo chwng prokash khaijak rwano hinwi phailaimani se. Aboni bagwi chwngbo chesta nanai, tini chini LOP sir bo haino kok salaikha SDPO saheb bai. Aino ja ja tongmani abono khlaijaknai. Tei bini phola chuknohao thangwi khakchangma mana bagwi chwng jotono jani jani dormo khlaimani bisingtwi chwngbo suri lainai. Aswkno tei buma buphano ang obono sana muchungo. Jara jora sokpai khe kebo tongwi manya, chwngbo ma thango salsa. Abono no chwng bwkhano ma bujok sinai, tei tamo khaina ba, nini bwsa kwmai thangkha. Hai phano chwng bono tei phirok maliya, bini phola bo hai khe sorgo o thangno, abono se chwng kamna khai bini samung rok ma khlainai. Aswk wng si thung, hambai.